Maling, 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 maling. Buset dah, ngapa lu, Wer? Teriak-teriak kayak kebakaran bibir. Ada maling, Ing. Maling apaan, Wer? Maling sendal, Ing. Malahan sendal gua baru gua beli. Ya ilah, paling sendal goceng. Lah, kok lu tahu, Ing? Jangan-jangan lu ya? Lah, lu nuduh gua, Wer? Masa iya gua ngambil sendal yang harganya goceng? Kagak level lah. Lu tahu dari mana, Ing, kalau gua beli sendal goceng? Gua kan tahu lu orang miskin. Jadi gua udah tebak lu beli sendal goceng, beli baju goceng, beli celana goceng. Pokoknya hidup lu serba goceng dah. Palingan sempak doang 2000 lu. Lah, buset bocah, kalau ngomong gak ada salahnya. Lagian zaman sekarang lu masih teriak-teriak maling, udah nggak zaman, Wer. Zaman sekarang zamannya CCTV, Wer. Jadi kita bisa ngelihat maling dari CCTV. CCTV apa nih? Buset dah, bocah norak banget dah. CCTV makin gak tahu. CCTV itu yang dibumbuin pakai bumbu kacang terus ditaruhin lontong dah. Lah, yang bener lu, Ing. Jadi lapar gua. Buset dah, bocah otaknya bener-bener purba dah ini. Makanya, Wer, jangan nonton Egg Hunter mulu lu. Jadi bebel otak lu. CCTV itu kamera pengintai, Wer. Jadi kita bisa mengintai maling yang terekam oleh CCTV. Paham dah lu? Iya paham, Ing. Berarti ntar malingnya ketahuan, Ing. Jangankan maling, pocong, kuntilanak, genderuwo yang mau maling di rumah lu kelihatan, Wer. Canggih juga ya, Ing. Ngomong-ngomong belinya di mana, Ing? Nih, Wer, gua saranin lu beli di sini paket instalasi CCTV. Kalau enggak lu langsung ke Instagramnya aja @jasainstalasicctv. Tapi gua nggak bisa masangnya, Ing. Tenang aja, Wer, selain menjual CCTV, dia juga membuka jasa pemasangannya, Wer. Jadi nggak perlu repot-repot cari jasa pemasangannya, Wer. Jasa servisnya juga ada, Wer. Pokoknya lengkap dah, canggih nggak tuh? Wah iya, Ing. Paket lengkap ya. Ya udah pesen, Ing. Oke. Maling, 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 maling. Lah, Wer, ada maling lagi. Iya, Ing. Maling apaan, Wer? Sempak gua dimalingin lagi, Ing. Terus lu ngapain teriak-teriak? Kan udah ada CCTV. Tinggal lihat di CCTV aja. Ya iya, Ing. Gua lupa. Pokoknya kalau ketahuan malingnya, palanya gua taruhin sempak. Nih, malingnya, Ing. Tuh kelihatan. Tapi kok muka-mukanya kayak lu ya? Buset, bukan lah, Wer. Mirip doang kali. Lu ini, Ing. Giginya sama betato. Gua bisa jelasin, Wer. Oh, jadi ini yang dinamain teman makan nasi padang. Ya, dalah. Malan bau jengkol ini.